ますかね？どうですか？力はないですが、力は足りないですが、このベルトはもうだんだん最後になってます。あ、素晴らしい。はい。もう、真面目にした結果は、キム先生のようで、真面目にしていない結果は、私のような、変わりがないということかなと思いますけれども。はい。皆さん、3日目の健康セミナーに来てくださって、心から感謝いたします。みんな、歓迎の拍手から始めたいと思います。はい。よく来てくださいました。いつもですね、この講義を聞く前に、私たちは歌を歌いますけど、その歌はニュースタートの歌ですね。皆さん覚えてますね。N は何でしょうか？ニュートリーション。E は英語でしましょうか？はい。W はwater。S はsunshine、sunlight ですね。T はtemperance。R はA はair。R は rest。T はtrust。昨日私たちは、STA について歌いました。じゃあ今回は、この7番 R と T について、歌いたいと思いますけど、R、この休息、休みは本当に大切ですね、私たちにとって。ここにあるように、時間がない時にこそ、ゆっくりと休息する必要があります。忙しいからこそ休みが必要だということです。ちゃんと皆さん休んでいますか？休息、とても大切です。最後には trust in God です。神様を信頼する。誰かに頼ることは本当に大切ですね。家族、両親、頼ることとても重要です。でも家族も両親もいつも一緒にいるわけではないですね。でも神様はいつも私たちと一緒にいるので、信頼、神様に対する信頼が一番必要ではないかと思います。歌ですね。まず、休養、このリラックスなんですけど、いつもこの前ですごく上手にまた面白く振り付けをしてくださる方の名前皆さん知っていますか？知りませんね。ソさんです、ソさん。ソさん。それで皆さん一緒に、ソさんお願いしますと言ったら、ソさんが出ると思います。いいですね。せーのしたら、ソさんお願いします。しましょうね。せーの、ソさんお願いしますはい。7番はリラックスですけど、リラックスはどのようにすればいいでしょうか？어떻게 하면 좋을까요? 소개해 주시죠. リラックスは、ただリラックスです。リラックスは、このもちろんは、リラックスしましょう。リラックスしましょう。じゃあ歌ってみましょう。リラックスしましょう。リラックスしましょう。リラックスしましょう。いいことが起こります。リラックスしましょう。リラックスしましょう。リラックスしましょう。いいことが起こります。リラックスしましょう。進行。持ちましょう。じゃあ、私の後に続いてしてください。一緒にしましょう。はい。信仰を持ちましょう。信仰を持ちましょう。神様を信じる。いいことが起こります。信仰を持ちましょう。信仰を持ちましょう。神様を信じる。いいことが起こります。信仰を持ちましょう。
はい、簡単。簡単です。ただ、拍手。でも、いいことが起こりました。マスターは、そうなんだ。最後の説です。ニュースだとしてみたら、ニュースだとしてみたら、いいことが起こりました。ニュースだとしてみたら、ニュースだとしてみたら、ニュースだとしてみたら、いいことが起こりました。ニュースだとしてみたら。じゃあ、今から、1番から最後に全部を覚えてみますか？私も、けど、一緒にしましょう。1番ことですね。じゃあ、1番から9番までですね。はい。バランスの取れた、バランスの取れた、いいものを食べましょう。いいことが起こります。いいものを食べましょう。運動しましょう。運動しましょう。いいことが起こります。運動しましょう。水を飲みましょう。きれいな水を。いいことが起こります。水を飲みましょう。日光浴びましょう。日光浴びましょう。いいことが起こります。日光浴びましょう。節制しましょう。節制しましょう。いいことが起こります。節制しましょう。空気を吸いましょう。きれいな空気を。いいことが起こります。空気を吸いましょう。リラックスしましょう。リラックスしましょう。いいことが起こります。リラックスしましょう。信仰を持ちましょう。神様信じる。いいことが起こります。信仰を持ちましょう。ニュースタートしてみたら、ニュースタートしてみたら、いいことが起こりました。ニュースタートしてみたら。はい。もし前に出てしたい方いらっしゃいますか？プレゼントがあるかもしれません。あ、ロシャナさん、ロシャナさん。あ、カリマイさん、ロシャナさん、カリマイさん。大井さん、大井さんも。はい。カリナさん。カリナさんは今日初めてですけど大丈夫ですかね？はい。まあでも頑張りましょう。頑張りましょう。じゃあ、ハンサムですね。ハンサムです。じゃあ、見てもいいです。はい。バランスを取れた。いいものを食べましょう。いいことが起こります。いいものを食べましょう。運動しましょう。運動しましょう。いいことが起こります。運動しましょう。水を飲みましょう。
きれいな水を、いいことが起こります。水を飲みましょう。日光を浴びましょう。日光を浴びましょう。いいことが起こります。日光を浴びましょう。節制しましょう。節制しましょう。いいことが起こります。節制しましょう。空気を吸いましょう。きれいな空気を。いいことが起こります。空気を吸いましょう。リラックスしましょう。リラックスしましょう。いいことが起こります。リラックスしましょう。信仰を持ちましょう。神様を信じる。いいことが起こります。信仰を持ちましょう。ニュースタートしてみたら、ニュースタートしてみたら、いいことが起こりました。ニュースタートしてみたら。お土産。お土産。カリマイさん、カリマイさん。はい。カリナさんとロシャナさん、ありがとうございました。じゃあ、後でもう一回チャンスがあったから、その時に勇気して、勇気を出して。はい。もう講義を聞く前にエネルギーを全部使ってしまいましたね。はい。では、講義に入りたいと思います。お祈りして入りましょう。お祈りします。天の父なる神様、今日の一日、私たちを守ってくださり、またこの場に集うことができましたことを心から感謝いたします。健康セミナー3日目を迎えました。どうかこの時間、皆さんにとって本当に有意義で良い時間となれますように、この講義を通して私たちの生活が少しでも変わることができますようにしてください。お話しする、この講師のチェ先生の上に、また聞いている皆さんの上に、また通訳をする、ゆりさんの上に神様が共にいてくださることを感謝し、主イエスキリストの皆によってお祈りをいたします。アーメン。今日の講義は、チェ先生とゆりさんがしてくださいます。拍手で迎えましょう。Hi, こんばんは。Good to see you again tonight. 今日も皆様に再会できて嬉しいです。I'm very accustomed to say こんばんは。こんばんはを言うのに慣れてきました。Okay, and when I go back to Korea, I would say こんばんは for night. きっと韓国に帰ってもこんばんはって言うと思います。Yeah, and then I'm very familiar with you and your face and your smile. And your cheer up makes me very happy too. 皆さんのお顔ももうすっかりなんか馴染みの顔になって、皆さんの笑顔が私の心をとっても明るくしてくれます。And then we have more programs tomorrow and on Sabbath day. And if you have time, please join for the program. 土曜日の朝9日にまた別のプログラムが計画されてますので、ぜひ参加してください。And then we'll go back to Korea on Sunday. 日曜日に韓国に帰ります。And then we are gonna very miss you. とても皆さんに会えなくなるのは寂しいです。And especially you, mommy, and you. 特にあなたとお母さんとあなたとあなたと。And today I'm gonna tell you about how to keep our body with planetary diet. 今日はプラネタリーヘルスダイエットでどうやって体を維持するかについて話したいと思います。
it is all about the planet, the Earth we live now. 私たちが住んでいるこの地球、プラネットのことです。Have you heard about the planetary diet before? プラネタリダイエット聞いたことある方いらっしゃいますか？ And what can you guess when you hear this word? この言葉を聞いてどんなことを思い浮かべますか？ Maybe it is animal-based food or plant-based food. 食べ物とか植物由来の食べ物のことですか What do you ね。 think the animal-based food and vegetable-based food affect more our environment and our health? その動物由来の食べ物や植物由来の食べ物が地球にどんな影響を与えるのかについて話したいと思います。Yeah, let's learn from now on. これから一緒に学んでいきましょう。And today I'm not telling about the introduction part because some of you asked me last night about how we take the protein with the plant. So that I want to answer for you end of this lecture, okay? 炭水化物をどうやって取ったらいいかとかいろんな質問がいただきましたので、今日ちょっと前の部分を削除して、途中からになりますが、タンパク質、ごめんなさい。タンパク質の質問とかがあったので、ちょっと質問の時間を取りたいと思います、最後に。And then we must be very careful to keep our earth safe and then don't be exposed anymore to climate change. 地球を大切にして、その環境破壊をしないようにしていかなければなりません。Because this maybe few years on, especially on this year, we have many tragedies, and then we can hear the many news from the mass media, the tragic kind of flood and tsunami and hail and typhoon attacked all over the world. ここ近年、特に今年もいろいろな災害とか悲しいニュースがたくさんありました。津波とか洪水とか、そういう台風とか。So then many scientists and nutritionists and doctors worried about how can we manage our life in this earth. 科学者とかいろんな方々が、それを危惧してます。And then, do you know the California fires keep going on for almost 2 years? カリフォルニアであった山火事覚えてらっしゃいますか？ 2 年ほど前です。Because somebody didn't get a fire, but the fire occurred because the climate change. 地球環境の変化によってその火事が起こりました。And then in Japan, there's a hail you had, right? Few years ago. 津波がありました、日本でも。When I heard about the news, I'm very worried about who lived in Tokyo, my uncle and my aunt. そのニュースがあったとき、私もその東京におばがいるので、とても心配しました。Did you have any hurt among SA members at the time? その時のこと覚えてらっしゃいますか？ No? Maybe this God's bless. This because the God's bless. God's blessing. God's blessing. SDN メンバーに被害はなかったですか？皆さん大丈夫でしたか？ And then 2019 in India, the union, the Lancet Commission set the goal for keep this earth safe. So you should change our diet like a planetary health diet. インドでですね、この委員会がありまして、どうやってしたらいいかってことが話し合われました。And then all over the world, all scientists and leaders get together and then they discussed how can we keep our earth more healthy and then for our children can live in this earth till 2050 years. 科学者とかその各国のリーダーたちが話し合って、どうやって地球環境を守っていったらいいか、そして2050年までに子供たちが暮らしていくこの地球をどうやって守ればいいかってことを話しました。In 2050s, maybe we will have short of air we breathe. 2050年には
Yes, decrease the air we breathe. エアリー、なんか空気。Because of the air pollution, because of the air pollution, we cannot breathe this air anymore. 今と同じ空気を2050年には吸うことができないだろう。もっと汚染が進んでいるだろうと言われています。Because the air pollution increased and increased, maybe we should buy the air we breathe. その空気の汚染はますますひどくなっています。Maybe 20 years ago, someone told me we should buy some waters for drink for me. So I laughed at them. 20年前あなたは飲み水をそのうち買わなきゃいけなくなるよって話した人がいますが、その時は笑ってました。って。But what about now? でも今はどうでしょうか？ Everybody buy water for drink, みんな水を買いますね。Maybe 20 years later, maybe we are accustomed to buy some air we breathe. もしかしたら20年後空気を買うことが当たり前になるかもしれません。That's why the leaders of all countries focused reducing the CO2 levels down. 各国のリーダーが二酸化炭素レベルをどうやって下げたらいいかについて真剣に危惧しています。So that they set the goal, 70 goals to keep our Earth safe. 70の目標を立てました。地球環境を守るために。As you can see this graph, the dark blue means the water use, and then green means the use land, and the yellow means use land, and the green means the use the land, use the grass. I mean. This is stand for using water. This means for using land. Land, green. Yeah, land use. And this is for gas. Pasture. Yeah, using grass. Pasture means in the field. Yeah. Okay. 青い線が水の消費量で、緑が、グリーンパスチャー。牧草地の意味です。牧草地をどのぐらい使うか。And then the top of this graph is for B. This graph, the tallest graph. 牛肉を育てるのにどれだけの資源が必要かというのを表したグラフで。The land most, and the water most, and the pasture most. 牛肉を、その牛を一頭育てるのに牧草地も水も、そして、and thenいろんな、豚肉がその次ですね。鶏肉と魚は3番目ぐらいです。牛乳や根菜や、卵は4番。豆類、トウモロコシ、小麦、米。showed very low level. とても低いレベルです。So that it means the raising animal use more land and more water and more pasture than the plant. ですので、その動物を育てるには水も土地も必要になります。たくさん必要になります。Yeah, this means if somebody eat beef or pork and poultry and egg and fish and makes more CO2. CO2。Yeah, CO2. その動物たちを育てるためにはまたもっと二酸化炭素もたくさん排出します。And then making CO2 means make our Earth warming. そして CO2 を排出すればするほど地球が温暖化します。The less impact part is raising all kind of vegetables and fruits, kind of you call that plant. 植物はほとんど使いません。So that which food you should choose for your food. あなたの食べ物としてどんなものを選択するか、ここで大事になってきます。Raise your hand, please. Animal products. 動物性食品を食べたい人。
Nobody? And should eat plant-based diet. 植物性食品を食べたい人。And then will you follow that way? It is not my recommendation and my suggestion. It's from the UN. これは私が言ってるものじゃなくて、国連からの提言です。すいません。So that then we should, all the people who live in this earth should follow this way. ですので、この地球に住んでいるものとして、このことをよく考えて従わなければいけないと思います。Okay, I want you read this sentence all together. Can you read it? 一緒に読みましょう。Okay, in English and in Japanese, like overconsumption of calories, overconsumption of protein widens the food gap. Furthermore, animal-based food are typically more resource intensive and environmentally impactful to pressures than plant-based food. Production of animal-based food account for more than 3/4 of global agricultural land use and around 2/3 of agriculture's products and related greenhouse gas emissions in 2009, while only contributing 37% of total protein consumed by people in that year. Because many animal-based food rely on crops for feed, increased demand for animal-based food widened the food gap related to increased demand for plant-based food. So that means, and then for the animal-based product needs to remain more air, more water, more land compared with the plant-based diet. はい、ここに書かれている通り、動物性食品を取ると、もっと多くの資源、水とか土地とか空気とかを必要とします。In 2019, the Lancet Committee suggests us more, and then we should go to planetary health diet like this. その EAT ランセット委員会は、プラネタリーヘルスダイエットを提言しました。This dietary pattern characterized by this. この食事パターンはこのようになっています。あなたのお皿の半分は果物と野菜、半分占めます。そして全穀粒物、全粒穀物、すみません。植物性タンパク質。それより少ない 5% ででんぷん質の野菜とか乳製品などです。油は不飽和植物油を使うべきで、砂糖の量は控えるべきです。I will show you more detailedly, and then we can easily understand what I'm saying. もっと詳細を説明します。Okay. And the full grains, such as barley, brown rice, or oatmeal, we should eat 232 grams per day, every day. 全粒穀物、玄米とか、そういうものは 232g 1日あたり取ります。And then with your rice, you should cook with some whole grains. 全粒のもので、お米は使ってください。But the amount is 232 grams. 量は 232g。Can you estimate how much the 232 grams? どのぐらいの量か想像つきますか？Usually when you go to the shopping mall, you can find the cooked rice in a bowl, and then it is the amount 230 grams. だいたいなんかショッピングモールとかに行って、スーパーとかに行って売ってるのが 230g ぐらいです。So that you should take 3 times a day, so that all we added count means for 600, almost 700 grams. ですので、それを3食に分けて食べるので、1回 70g とかその程度になります。Because we eat 3 times a day with rice, right?
3回食べますね。How many times do you eat with rice for your food? 何回、その食事の3回のうち何回ご飯食べますか？ That once, twice, a third, twice, and 2回、3回。 3回, 4, no, 3. So then means that you are very short of nutrients you should take. そうするとちょっと栄養が足りない可能性があります。So you should take 3 times a day with this food. 3回ちゃんとご飯を食べる必要があり And ま the す。 tuber and starch vegetable, you should eat only 50 grams. しかし、芋類やでんぷん類の野菜なんかは 50g でいいです。Starch means that there's some starch contained food is potato, sweet potato, or pumpkin, something like that. そのでんぷん質の野菜っていうのはじゃがいもとかさつまいもとかかぼちゃとかです。And corn. Do you like eat corns? トウモロコシは好きですか？ And sweet potatoes? スイートポテトはどうです How か？ much do you eat? どのぐらい食べますか？ One piece of sweet potato, or one piece of whole corns? さつまいもどのぐらい？ 1本丸々トウモロコシ食べますか？ You should cut it in 3 parts. 3個の部分に分けた方がいいです。You shouldn't eat all whole sweet potato or corns. さつまいも1本丸々食べるのは良くないです。 Cut it in 3 pieces. 3分の1ずつに分けた方がいい There で is す。 enough food for you. それで十分です。And when you heard this news, you are so sad and make そん sound. なに悲しそうにさないでくださ How い。can I deal with どう the したらいい month? でしょうか。 Yeah. And then vegetable, all kind of vegetable, leafy green vegetables, and then yellow vegetables or purple vegetable, all vegetable you should eat at least 300 grams. すべての野菜、黄色とか紫とか緑とかいろんな野菜 300g です。Yeah, for vegetables, the science-based study shows that tells us that the more the better. 科学者はもっと食べなさいって言ってます。 And then the range is here 200 to 600. 200から600食べてください。 How much? どのぐらいになりますか？ 300 gram of vegetable. 300g の野菜どのぐらいでしょうか？ How much? Maybe 5 dishes. 5 dishes. 5 dishes. 5皿分ぐらいです。 It means I give you three lunch box every day 毎 for 日 you. 3食 You need お弁当もらってますね。もっと必要 like です。 that food. もっと Yeah. So that it means you should eat more. If you feel hungry, try to eat cucumber or carrots. もしもお腹空いたら、まあなんか、人参とかもっと食べた方がいいです。And then fruits, we limited, they suggested to limit until 200 gram. 果物は 200g までです。Because fruits contains a lot of sugar. なぜなら、果物はやっぱりお砂糖分がた There く is さん入ってる。 always all kind of fruits in the field and then expose the sunshine and rain falls and then grow and then bear fruits. But nowadays, they don't cultivate all kind of fruits like that way. They just fill the greenhouse and then they give some water with sugar so that the Chinese grapes taste too tasty, you know. 昔はなんかその果物も自然にこうあちこちなってるようなものでしたけど、今はこう人の手をかけてこう育てられていて、糖分もとても甘い、たくさん含んでいます。シャインマスカットとか特に甘いですね。And then I educated my patient who have hypertension and diabetes so that I can't recommend them to eat too much fruit. 特に糖尿病の方にはあんまりたくさん果物を食べるのはおすすめしないです。Maybe two pieces of apples and then a half of pears and then only one tangerine like that. リンゴ2切れとか梨半分とか、まあそんな感じです。And then for normal people, not to eat one apple or one pear and then half of grapes. 普通の人でも、まあリンゴ1個丸々とか、
ぶどう半分とかはちょっと食べ過ぎです。And then protein sources, take a look at very close here. For protein sources, beef and lamb and pork, you should eat how many grams? タンパク質はどのぐらい取っていいでしょうか？ How many grams can you see? 14 grams. 特に動物性由来のもの、14です。14 14グラム。Can you imagine 14 grams of beef? イメージできますか？どのぐらいか。Yes, goes like the 本当に part 少 of し your finger. 指ぐらいです。指半分。When you go out to eat all animal product, animal-based product, and you should eat this size of amount. この第二関節分ぐらい。So that we can keep our earth safe without any greenhouse gas emission. その温室ガス効果に効果的です。これだけに限定す Chicken る。is more added 29 grams. 鶏肉だともうちょっと足しても大丈夫。29グラムまで。Egg 13 grams means half of egg. You should eat 卵 a day. 13グラムは卵半分です。Fish 28 grams. 魚は28グラム。 Baby, this length of この fish ぐらいで maybe. すかね。魚このぐらい。But legumes, 75 grams. 豆類は75グラム取っていいです。 Maybe this is exams for half of a cup. カップ半分ぐらいです。Half of a cup legumes you should eat. 豆類半カップ食べていいです。 And nuts 50. ナッツは50グラム。 Yesterday I told you 28 grams of nuts you eat every day, right? 昨日は28グラムって言ってましたね。 But it Lancet recommended us eat not 50 grams, maybe double しかしこの amount. 委員会では50グラムを推奨してます。In this point, I don't agree to take this amount of nuts as a scientist. 私はそこまでたくさん50ほど取らなくていいと思ってます。Yes, and then the nuts contains a lot of good fat to help our bloodstream goes very well. ナッツには油分が入ってて私たちの血流を良くしてくれます。But you take too much nuts food and then it may occur bleeding in your body. しかしちょっと取りすぎるとあなたの体でちょっと血 So が that taking 起きます。taking too much nuts is not good for your health. ナッツを多く取りすぎるのも良くないで You す。 must keep the amount of nuts taking. 量を気をつけてください。 And then added fat and added sugar, you should eat only 30 to 40 grams every day. 脂質は30から40グラムです。 I'll show later how much added sugars and then saturated fat contains in what you eat and what you drink in your beverages. 後で実際どのぐらいなのかちょっとまたご説明します。This is the percent of the Lancet recommendation. この委員会でリコメンドしている量はこのぐらい。 So that you can see easily this blue part means rice, wheat, or corns, 32% of whole food. 水色の部分はお米とか全粒穀物 32% です。Yeah, potato, vegetable, fruit, and pork 1%, chicken 2%, fish 2%. じゃがいも、野菜、果物、豚、鶏肉。But the dry beans, lentils, and peas are 7%. しかし豆類は 7%。And the soy food 4%, peanut 6%. 大豆食品 4%、ピーナッツ 6%。And then tree nuts 6%. 木の実 and 6%。unsaturated oil 14%. 未生成の油 14% で What す。is the unsaturated oils? 未生成油って何でしょうか？ Unsaturated oil. What is that? 何でしょうか？ Oils from plant. 植物から取れる油のことで It す。 can be a avocado oil. アボカドオイルとか、 Yeah, sunflower oil. サンフラワーオイルとか、 Yeah, something like that. The oils from plant. 植物から取れる油で We す。 call that unsaturated oils. はい。 But there's a limitation. しかし限度があります。Okay, I will tell you later on, okay? And then
This commission found the global adoption of this planetary health diet would provide major benefit of health for you. このプラネタリー食を採用すれば健康上の利益がもたらされると委員会は言っています。And the study showed that between 11 to maybe 12 million early deaths could be averted each year, 19 to 24% reduction from current adult mortality rates. この研究によれば1090万人から1160万人の早期死亡が回避される可能性があり、死亡率が 19% から 23.6% 削減されます。It is a very big percent. とても大きなパーセンテージですね。And this shift will require global consumption of food such as red meat and sugar to decrease by what percent? How many percent? 50% you should decrease. 赤身の肉とか砂糖などの消費量を 50% 減少させる。And then you eat maybe 2 times or 3 times a week for your food with animal-based food, and you should be cut in half. Means just eat once a week. 動物食を減らして果物とかナッツとかを2倍に増やします。While consumption of fruits and nuts, vegetable or whole grain should be doubled. こういうものは2倍増やすべきです。And then for building a healthy and balanced diet, you must make most of your meal with what? Vegetable and fruit. And then you should be filled 1-2 of your plate. どんな野菜を食べること食事のほとんどを野菜と果物にしましょう。And then go for whole grains. そして全部食べることが大事。And then some young people ask me, we are not happy to eat full grain for my rice. So that and how can you manage my life with whole grains? 全粒穀物の玄米とかそういうのが好きじゃないんですけどどうしたらいいですかってたまに聞いてくる若い人がいます。In Korea, it is a big problem too for the youngsters. 韓国でもそれが大きな問題です。So I think very deeply how I can recommend them eat full food and what kind of food I should make for them. 私はもうその心からこういう全粒穀物がいいんだよって思ってます。And then I found actually 2 types of food, the recipe, and then I recommended to the young people so that they are very happy with that food. 2 types of food. I recommended 2 types of food with whole grain. 2種類、私が作った、全粒穀物を2タイプ用意して、彼らはとてもそれは喜びました。So then in Japan, when I doing this kind of seminar, I realized that you need also urge to eat more whole grain than the refined grains. はい、ここで参加されている皆様は生成されたものじゃなくて、その全粒穀物を食べるようにしてください。And that's the protein point, so I skipped this part, and later on I'm going to tell about more protein. はい、タンパク質の部分なので、ここはちょっとスキップして後で説明します。And for building a healthy and balanced diet, you should use the healthy plant oils such as olive oil, I told, canola oil, soy, corn oil, sunflower, peanut oils, and other plant oils. はい、油はここで書いてありますように、オリーブオイル、キャノーラ油、大豆油、コーン油、ひまわり油などのヘルシーなものを使ってください。And there's you must be very careful to choose the plant-based oil because the oil is hydrated is not good for your health, even it is from plant. 例えば植物から取られたものでも、この添加されてるハイドレートされてるものは良くないのでよく気をつけてください。You know the trans fat, right? トランスファット。Yeah, trans fat is トランス脂肪酸。trans fat. Yeah, it is from plant. トランス脂肪酸が入ってるのも植物からなんです。But from the plant oils, it is hydrogenated.
水素添加してる。そういう油があるので気をつけてください。Yeah, even it is not from animal-based product, but is more worse for our health. 動物の油でないからといって、その水素添加油はもっとさらに悪いので、使わないようにしてください。For example, the coconut oil is from a palm tree, but it contains a lot of saturated fat. ココナッツオイルも植物からですけど、すごいたくさん加えて、水素添加されています。I don't recommend to eat the kind of oils. そういうオイルは使わないように推奨します。You just apply on your skin and to be bright. 肌を光らせるためだけにしてください。And then drink water, as I told you yesterday. 昨日言いましたように水を飲んでください。Yeah, tea is tea, right? お茶はお茶です。Very small amount of tea is okay, but don't drink like water. 少量のお茶はいいですが、水のようにガブ飲みするのはやめてください。Yeah, you must try drink mean water. Mean water means not added any kind of things, hydrogen or alcoholic water. 何もアルカリ化されてるのとか、そういうふうに加工された水じゃなくて、もうそのままの水がいいです。Some people think, okay, hydrogen water must be act in my body in good way, but it doesn't work like that. なんかそういうふうに加工されてる水がいいって信じて飲む方もいますが、そうではなくて良くないので、あんまりそういうの飲まない方がいいです。And stay active means to exercise every day regularly. 健康的に過ごすためには毎日運動してください。And then the healthy eating plate is to focusing on diet quality, not the amount of diet. ヘルシーイートプレートは食事の質に焦点を当てるものです。So that I'm going to tell you about the carbohydrate. 炭水化物について説明します。What is the carbohydrate? 何でしょうか？炭水化物何でしょうか？ What kind of carbohydrate food do you know? どんな食べ物がありますか？ What kind of things? Tell me. Bread and rice. Yeah, corn, rice. Bang, bread. And cooks, noodles, right? What else? Ramen. Yeah. Oh, without ramen, can you live? And what else? 감자, potato. And what else? Corn, yeah, corn is carbohydrates. And what else? Vegetables is also carbohydrate. 野菜もそうです。Yeah, fruits is also 果物もそうです。And sugar is also 砂糖もです。 carbohydrates. Starch is also で carbohydrate. んぷんもそうです。 And fiber, 食物繊 good 維。 food for our intestine, is also carbohydrate. 食物繊維も私たちの体にいいものですが、炭水化物です。 Yeah, almost of the food we eat are carbohydrates. 私たちが食べるものほとんど炭水化物です。 Why do you eat so much carbohydrate? どうしてそんなたくさん炭水化物を摂るんでしょうか？ Have you ever think about it? 考えたことありますか？ Yes, right. エネルギーのため、エネルギーを作るからです。 Only from carbohydrate, the energy making through our metabolism system, so that you should eat carbohydrate 50 to 60% of your food. 炭水化物がエネルギーを作る唯一のものなので、50から 60% 取ります。Just to think or to speak, to see, to smell, to hear, to move, even to sleep, all energy is from carbohydrate. 寝たり考えたり喋ったり寝るすべてのことに対して炭水化物が必要です。That's why if you don't and you skip the breakfast or lunch and then your Adama Bing Bing, 朝食を抜くと頭がよく働かないことがありますね。you cannot remember the words and the place, the person's name. 単語や誰かの名前を思い出せないこともあります。 And then you cannot focus on your working.
そして仕事にも集中できません。And then want to go to bed. もう早く寝たいなって気持ちになります。And then all energy is from carbohydrate. すべてのエネルギーが炭水化物から。And then I'm going to tell you about the type of carbohydrate. 炭水化物の種類について説明します。I already told about the source of carbohydrate like vegetables and fruits and fruit grains. こういうものに何でも含まれていると説明しました。There are three types of carbohydrate we 3タイプあります。kind of sugar, 砂糖、 and starch, でんぷん、 and fibers. 食物繊維。And sugar is quickly converted into energy and go into our blood stream. 砂糖はすぐエネルギーに変わって血液の中にすぐ入ります。And then it is a spark to the insulin to our blood. インシュリン値を高めるインシュリン。インシュリン。ホルモン。あ、インシュリンに使われます。Yes. What kind of sugar we can find this kind of food? Soda, cookie, cereal, juice, or bread, cracker, corn, pea, potatoes, like that. 砂糖はどんなものに入っているかというと、ソーダ、クッキー、シリアル、ジュース、おやつなんかに入ってます。And another types of carbohydrate is starches. 別の種類はでんぷんです。It takes a longer time to convert into energy. それはエネルギーに変わるのに少し時間がかかります。So that you take a starchy food and then the insulin level goes up very slowly. ゆっくり変わるので、インシュリンの上がり方も緩やかです。And then we can find this kind of food in whole grain bread, whole grain pasta, or veggies means vegetables, and rice and fruits. 全粒、穀物のご飯だとか、野菜とかパスタとか。But you should eat the fruits with peels. Means the outer lace. Don't cut all the outer pieces of the fruit. 果物は、don't cut? 殻と一緒に。皮も一緒に食べた方がいいです。Yeah, this I give you with the whole fruits in your bento. ですので、皮のままお弁当に入ってたと思います。Did you eat kiwi with itself or you just キウイを皮のまま食べましたか？ You feel the outer surface. You take them away. I give you. You eat all. 全部食べましたか？ Okay, come over here. I'm going to give you. 素晴らしい、素晴らしい。Who took the whole pieces of fruits I give you? 全部を丸ごと食べた人。Come over here. こちらに来てください。Yeah, what a good girl. 素晴らしいです。Yes. 素晴らしい。It makes it more stronger. さらに強くなります。これを飲んで。And then the other types of carbohydrate we call the fiber. はい、もう一種類は食物繊維です。It can't be digested in our stomach. 胃では消化されません。But it acts like a swept broom. スイープブルーム。そう、でもなんか働きます。別の形で。ほうきで吐くように。すいません。So then the toxins we eat from our food and the waste products accumulate into our intestine. いろいろ食べるとお腹に溜まりますけど、それをきれいにしてくれます。食物繊維。So that the fiber all the toxins and waste products get away from out of our body. ちょっと溜まっちゃった毒素とかいろんなものをきれいにします。So that you should take the fiber much. ですので食物繊維は必要です。And the fiber could be a good food for the good bacteria in our intestine. 私たちの体のバクテリアにも影響を与えます。And the fiber balanced the bacteria, good bacteria and bad bacteria levels. バクテリアのレベル、体内のレベルを正常化してくれます。So that actually we have two types of carbohydrates, simple or complex. 炭水化物には2種類あります。単純タイプと複雑タイプ。Simple and refined or complex. 単純で生成されたものか複雑になっているもの。Simple and refined carbohydrate, quick spike in blood sugar, I told you.
そのシンプルカーボハイドレートは血糖値の急上昇を起こします。But complex carbohydrate makes slow and gradual level of in the blood sugar. 対してこのコンプレックスカーボハイドレートは緩やかに上昇します。And then the healthy eating plate is focused on the diet quality, not amount. ですので、ここで大事なのは量に集中するんじゃなくて質が大事ということです。Fill your plate with whole grains and vegetables and fruits and pulse. Pulse means legumes and then beans. And then lentil is the most good bean for instead of the plant-based protein. ですので、お料理の中身を全粒穀物とか野菜とか果物、豆やレンズ豆、特にレンティス豆はいいので、So 入れ that てく they だ are さ a い。 major part of our food. それをメインにしてください。And plant-based food such as whole grain, vegetable, fruits, and bean, and preventing cancers and other diseases. こういった食べ物はがんを予防します。And it contains high fiber, high antioxidant, I told you yesterday, and then a lot of nutrient. そしてこれらはいい物質として私たちの体に働きかけてくれます。And now, from now on, I'm going to advise you to avoid the sugary beverages you usually drink. それからここで強調したいのは甘い飲み物を飲まないこと。Okay. How much sugars in your drink? あなたの飲み物にどれだけお砂糖が入ってるでしょう The か？ first drink is called Monster. モンスターっていうドリンクです。ご存知でしょうか？ I can find in my son's house in his 息子の部屋にあったんで refrigerator. す。 And all they drink that Monster 毎日飲んでたんです。 to be a lot because they spend all night with playing games そしてゲームを毎日してます。 when they were in school. 学生だった時です。But it contains a lot of caffeine, you know. しかしその中にすごいカフェインがたくさん入ってます。 More 2 or 3 times more recommended amount. なんか推奨される量の2倍3倍入ってます。 If you keep drinking this kind of drinks, maybe your heart stops someday. こういう飲み物を飲み続けると多分心臓が止まります。 The caffeine acts like a pump of our heart. カフェインが心臓のポンプの働きをしてしまうものです。 So that your heart rate is rapidly go up. それですので、この心拍が上がります。And that time that your heart get a burden, very heavy burden to そ beat して very fast. それによって心臓がたくさん動くことによってとても疲れます。That the white cube means the sugar cube. この白い塊が砂糖の塊です。 Each cube contains 3 grams of sugar. この飲み物にこれだけの砂糖が入っています。 Let's think about it. The WHO World Health Organization recommends us take only 50 grams of sugar a day. WHO の提言では1日 50g でしたね。 50 grams. 50g。From your rice, from your fruits, from your お vegetables. 米とかフルーツとかそういうものから取る砂糖量。 From all your food, it contains sugar, you know. 全部そういうものにも砂糖が入ってます。 But for the in a monster drink, it contains 13, almost 14 cube sugar. しかしこのモンスターにはもうほぼ14の砂糖が入ってます。 Can you calculate 14 duplicated 3 means? 3g かける14。 42 grams you 42g。 That means what? You eat all for one day. もうほとんど1日の摂取量を取って Just しまう。 drink 1本 one で。 bottle of this drink. You will all sugars you should take. もうこれで all the day. 砂糖をこれ以上取らないようにしなきゃいけません。 And then you must be hungry without any other food. そしてお腹が空いてしまいますね。他のもの食べないと。 So that you must be very careful to choose your drink. ですので何を飲むかとても大切です。 Even vitamin, so-called we are ビタミンって書いてあっても、health drink.
とても体に悪い飲み物です。Vitamin, fiber, mineral, what else? Kind of the fruit juice. It contains more or less. そういう飲み物もたくさん入ってます。Yeah, less than the monster, but it contains 8 cube sugars. モンスターよりは少ないけど8キューブも入ってます。It means 8 duplicate 3 means 8×3 は24。24 grams. 24グラム。Half of recommended amount. 推奨量の半分入ってます。And then 92, almost 20. ほとんど20グラム。What's this called? Dew. Dew. Do you like dew? 好きですか？ I like to dew on the grass, but not this dew. このデュー。But the dew contains almost 20. ほとんど20グラム。20シュガー入ってます。It means 20 duplicate 3 means 63 gram over. 60グラム。もう1日の摂取量をオーバーしています。And then there's an interesting sign. You can see here. This is a traffic light, right? 信号がありますね。And red light means this kind of drink, Coke, fruit juice, and then what? Sports, energy drinks. この赤信号マークはコーラとか、果物ジュースとか。When you see this kind of drink, and then like the Energy red drink. light, okay? 赤信号ですのでほとんど飲まないように。Drink rarely means don't drink. 黄色信号、たまに飲むだけにしましょう。Oh, fruit juice is good for our health. 野菜ジュースはいいです。果物ジュースはいいですか？ Do you think? いいと思いますか？ Do you think drinking fruit juice is good? Yes, you may, I think. Right? フルーツジュースはいいですかね？ Without any sugar. 砂糖が入ってな This け is れば full OK fruit です。 juice. The label tells us this is without, there's no sugars in it, and this is from full fruit juice, so that you may eat all this 1 liter fruit juice. フルーツジュースはいいですが、その野菜から取ったものだけが入ってるならいいんですけど、砂糖が加わってるので良くないので But す。they are cheated you. 騙されないでください。Because it contains a lot of twitched sugar. たくさんの砂糖が入ってます。Not actually the glucose, but twitched fructose, allulose, xylitol, something like that kind of ちょっといろんな sugar. 形を変えて加糖されてます。A lot. たくさんです。And then yellow stands for diet soda and low sugar drinks. ダイエットソーダとか低カロリージュースとか、Still in low sugar drinks, it contains a lot sugar too. ローシュガーってなってる低カロリージュースでもたくさん入ってます。This kind of drink you should do very occasionally. 時々、本当にたまににしてください。Occasionally means maybe once a week, 1週間に1回、 maybe twice a month. 月に2回、 Yeah, maybe once a month. 月に1回。 Yeah. And the Korean light drink is good for your health. 青信号はいい飲み物です。Just water. 水です。Just water. 水。 And then ただの水。 skimmed milk is good. スキムミルクもい I い don't かな。 recommend it like water. しかし、水のように飲むのは勧めません。 Why do they skim the milk? どうして Why? スキムミルク？ Because it is good for our bone. You heard when you 骨 grow にいい up, ですよね。どうしてダメでしょうか？ milk is good for your hand. It contains a lot of calcium, so you should drink 2 times or 3 times a day. 1日2回も3回も飲む。 Did you? どうですか？ Did you do that? そうしてますか？ No, No. yet. Nowadays, the balance of calcium and phosphate is a very important part. それだけ飲んでカルシウムを取ろうとしても良くなくて、体の中のバランスを取ることが大切です。In our milk, the calcium levels and phosphate level is different. そのカルシウムレベルとか、それのもう一個のレベルは And 違 then うのです。 phosphate level is high than the calcium level. So that, and then it means when you drink milk, and then it goes to your bloodstream, and then in bloodstream there's
too more phosphate than calcium, and it thinks, okay, I need more calcium. So where can I get calcium more? From bone. So that they bring some calcium from your bone into the bloodstream. まあそれを飲みすぎると体の中のバランスがおかしくなって、もっともっと欲しいってなって、またもっともっと取ったり。So that it makes your bone weak. そして結局骨が弱くなります。Sometimes you get osteoporosis. オステオプロセスっていう病気になります。骨粗しょう症。Okay, and then when you choose your food, your drink, you must be very careful, okay? 飲み物には気をつけてください。And what about using the plant oils? 植物油はどうでしょうか？ We can use this plantly or enough because this is from plant. 植物から取られている油は全部大丈夫ですか？ They recommend that we use it moderate level. 適切な量を使うように勧められてます。Don't use too much. 多く使いすぎないように。And then, there are monounsaturated fat and saturated fat and then polyunsaturated fat. 植物性一過不飽和脂肪酸の油と、Mono means one. 一つってことです。Unsaturated means not accumulate. saturated っていうのはなんか、Saturated means to get stick 集まってないやつ。Yeah, to get stick around. And then poly means many. ポリはたくさん集まってる。So mono is only there's one unsaturated fat in the food. モノサチュレートっていうのは一過不飽和脂肪酸。Olive oil, avocado, something like that. オリーブオイル、アボカドなど。Only mono unsaturated fat. そういうのが一過不飽和脂肪酸です。Polyunsaturated fat is many unsaturated fat in the food. このポリサチュレーテッドファットっていうのはいろんなもの。There's in salmon, mercury, or trout, walnut, and corn oil, flaxseed oil, chia seed oil. こういうものがあります。And then saturated fat, we can find in all kind of animal products. すべての動物性の食べ物に入っています。多過不飽和脂肪。So that and having a diet higher in plant-based unsaturated fat was linked to what percent? 16% lower risk of dying. この一過不飽和脂肪酸の多い食事と少ない食事を比較したところ、死亡するリスクはその一過不飽和酸脂肪の多い方が 16% 低かった。体にいいということです。So usually when you go to shop and then you should find what kind of monounsaturated fat the shop have. お店に行ってよく見比べて買ってみてください。Yeah, you can find olive oil or avocado, something like that. オリーブオイルとかアボカドとかです。And then, just 2 or 5% of calorie deprived from saturated fat, simple sugars, and other refined carbohydrates with the same amount of calorie from plant-based monounsaturated fat was linked to a 10 to 15% lower risk of what? Death. こちらの良くない油を使ったものをカロリーの2から 5% をこっちのモノサチュレート一過不飽和脂肪酸に変えたところ死亡リスクが10から 15% 低下しました。Only replacing 2 to 5%. ただ2から 5% 取り替えただけです。And then if you use the animal-based oils, maybe 100 gram every day, so to reduce the 5 or 10 milligram down. ですので、その動物性油から取っている分をほんの少し変えるだけで、その死亡率が下がります。And then you don't be exposed to the risk of death. 死亡リスクを下げます。And then only 5% of total calorie sources from animal-based products, with the plant-based ones was tied to 24 to 26% role of
risk of death. That means this kind of study shows that using monounsaturated fat is lowered your risk of death. 総カロリーの 5% を動物性一過不飽和脂肪酸から植物性一過不飽和脂肪酸に置き換えると、死亡リスクが24から 26% 低下した。つまり体にとても良いということです。And this graph showed that how many kilograms of food product shows greenhouse gas emission. これは 1kg の食品あたりの温室効果ガス排出量を表しています。You know greenhouse gas. 温室効果ガスご存知ですか？ Yeah, greenhouse gas makes our global warming. 地球を温暖化させる原因となるものです。And beef is the first factor to make our global warming. 牛が一番の原因です。And lamb and mutton, beef, and cheese, pig, poultry, egg, they are follow. 羊など、And then peas, 鳥、 banana, potatoes, nuts, or plant-based affect very little. しかし、この下にあるものはとても低いです。ナッツなど。And the use of land, as you can see here, most of 78% of our land used for animal raising. 農地の 78%、この土地の 78% がこの動物を育てるために使われます。Among that land use and 25% of the land is exhausted. しかしその中の 25% は枯渇してしまいます。So that human beings can use the land only 3%. ですので、人間が使えるのが、他の植物に使えるのが本当に少しです。Almost the land we in this earth use for the animal, not for the human beings. この動物じゃなくて人間に使われる部分が本当少ない It で is す。 very weird. これが現実です。So that the UN make the sustainable goals, 70 goals to develop our earth sustainably. ですので地球環境を守ってそれを維持していくことが大切です。They are made in two parts, for the planetary boundaries and for the health boundaries. その惑星としての地球の限界値と体の大切なレベル。For the planetary, we should be sustainable and regenerative for the food production. プロネタリーフードを取ることで地球も守ることができます。And for the health boundary, healthy, nutritious diet should of food that are sourced sustainably. そしてその健康食を食べることでずっと維持できるようになりま So that we す。 call it sustainable diet. 維持できるダイエット。So that planetary healthy diet. それがプラネタリーヘルスダイエットです。And then this kind of planetary health diet's benefit is reduce the risk of heart disease or high blood pressure, type 2 diabetes, and etc. プラネットベース食のメリットは心臓病、高血圧、腎疾患などを減らしま And す。 the plant-based diet contains a lot of taste, and then it has a lot of colors, and you can enjoy your food when you eat. そしてそういうもの、プラネタリーダイエットをすることで美味しい食事、健康的な食事を楽しむことができます。So that how much amount of fruits and vegetables, whole grains we should take ど in a のぐらい day? の野菜と果物を取るべきでしょうか？ Fruits, maybe half a cup of fresh or frozen. Yesterday I told you frozen or raw vegetable and fruits have same amount of nutrient, right? 昨日生のフルーツも冷凍したものも同じ質がありますよって説明しましたが、2分の1カップほどです。We recommend you should take a half of a cup 3 times or 4 times a day. 2分の1カップ1日3から4回。And vegetables, a half of a cup 4 times to 6 times. 野菜も2分の1カップ4から6回。Whole grains, half of a cup of brown rice 5 to 8 times. 全粒穀物2分の1カップを5から6回。And plant-based protein, half cup of bean or lentil, something like that, 3 to 6 times.
植物性タンパク質、豆とかそういうものは2分の1カップを3から6回。And nuts seed is the base for basic food for fat. You should eat maybe a quarter of a cup once, 2, 3 times. ナッツや豆などは4分の1カップを1から3回。I didn't catch my time. What? 10 minutes bypassed more. Okay. We're almost there. Yeah. And then your plant-based meal should be contained this kind of percent. プラントベースミールはこんな感じです。バランスこんな感じです。And then maybe half of your plate 半分は果 should 物、 fulfilled with vegetables 野菜。 and half of protein. 4分の1は plant-based 植物タンパク質。 and full grains. 4分の1全 Okay, 粒 this is for example 穀 the 物。 plant-based diet. こんな感じです。And then, okay, plant-based food packed with protein. I'll show this slide. You タン can パク take 質 a が入っ picture てい of るプラン this. トベースのものはこんなも And の。 then grains for protein is here. You can replace the white bread to whole grain こう bread いう like 左 this. 側のものから右のものになるべく変えてください。And then, actually, I want to show you this slide because you asked me how can you eat a plant-based protein. どういうふうに取ったらいいですかっていう質問がありました。This information from USDA. So then I skipped. I do not tell you about this all slides, but I recommended some slides so that maybe you can share with your. Okay. 全部このスライド説明しませんけど、どうぞシェアしてみてください、後で。Every meal I give you the chickpea, right? The chickpea is the good plant-based protein for you. 毎食このチックピーが入ってた。ひよこ豆入ってたと思いますけど、とてもいいです。A cup of cooked chickpea contains 14.5 grams of protein. このひよこ豆にはなんと 14.5 グラムも入ってます。 If タンパク質。 your body weight is 50 kilogram, and then you duplicate the 0.9 gram, because per each gram you should take 0.9 gram proteins. So that means 45 grams of protein you should take if your body weight is 50. 必要量がかなり取れる。すいません。そうです。It means already a probable chickpea contains almost 15 grams, means 3 cups of lentil chickpea, 3 cups of chickpea contains enough protein for you. 3カップこのひよこ豆を食べると十分量が取れるそうです。Without any meals. 他に何も食べなくても大丈夫。Okay. And then lentil, I usually mix with the lentil right in your food. It contains more. もっと入ってます。18 grams. ほとんど18グラム入ってます。So don't hesitate to take using the all kind of nuts or beans with your food. Don't worry about the protein. Protein is nothing. You can take enough protein from your plant-based. プラントベースから十分取れるので心配することはないのです。I show this slide quickly, okay? And the main 18 or quinoa 8, tofu キヌアとか豆腐。Good. とってもいいです。Today I give you tofu. And the kidney bean 14, hemp seed almost 10, oat 6 protein. And then pumpkin seed almost 10 grams. カボチャの種とか、walnut 5, black bean 16. 黒豆とか、たくさん入ってます。And then sunflower seed 6, almond 6. 種。Yes. アーモンド。That's why I told you yesterday you had enough protein with your bento. ですので、お弁当に食べてるだけで栄養が十分ですよって言ったのはそういうわけです。Okay? 十分とってます。Okay. All things. Okay. Like this. And then soybean contains a lot of protein. 大豆もたくさん入ってます。Over 30 grams. 30グラム以上入ってます。Yeah.
That's all I prepared for you today. プログラムが準備されています。韓国の伝統衣装を着て写真を撮ったり、このトンボの結びを作ったり、キムチを作ったりするプログラムがありますので、土曜日にもですね、ぜひいらしてください。私が簡単にお祈りして終わりたいと思います。天の下の神様、今日も感謝いたします。どうか私たちがいろんな情報を得ましたけれども、この情報を本当に私たちの実生活に使って、私たちも健康となれますようにしてください。セミナーは今日で終わりですけれども、これからもここに来ている皆さんが、この場に足を運ぶことができますように祝福してください。今日夜帰り道を神様守ってください。感謝し、主イエスキリストの皆によってお祈りをいたします。アーメン。皆さん今日遅くなって申し訳ありません。気をつけてお帰りになってください。ありがとうございました。